Pokój z wami domownicy, idą do was kolędnicy. Czy do domu ich puścicie i zaśpiewać pozwolicie? Przez niebo bramę. Powiemy dziś Państwu, w jakim przedstanie i kto przybył pierwszy na to powitanie i jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszystko to ujrzycie, jakbyście tam byli. A kolędę niejedną tutaj zaśpiewamy i do kolędowania razem zachęcamy. Firankę zrobię niespodziankę. Zaraz się na scenie zacznie przedstawienie.
znajdziemy się w Tatrach, gdzie się upali watra, czyli mówiąc po naszemu ognisku. Więc tak, jesteśmy na górskiej hali, watra się upali, pasterze się zebrali, giełd widać oddali, a jedni widać giełdu, tego oddali do remontu. A ta moja jedna, jeszcze na wypasie, jeszcze dzwoni dzwonkiem, na modrej stążeczce, jeszcze chce się bawić, jeszcze zasnąć nie chce. Owco moja, owco, owieczko kurata, zaśnij, że mi zaśnij, bo nas krzyczy tata. Nie kołysz, nie kołysz tą stążeczką modrą, bo zbudzą się wilki i do lasu pójdą. Przyjdą wilki z lasu, wpadną do szałasu, zabiorą dzwoneczek i stążeczkę jedwabną, zabiorą owieczkę kudłatą, a ja będę płakał przez calutkie lato. A jak ci ptaszka na poczęciu wystrugam, to też będziesz płakał? Co mi tam po ptakach z lipowego drzewa, kiedy mi się przyjdzie z owieczką pożegnać? Co mi tam po piórkach? Co mi tam po ptakach? Ja o poni będę przez calutkie lata płakał. Dobrze mówi, dla Juchasa owca ważniejsza niż ptak. No niby tak, ale jak ptak, to ptak. No to idź Juchasie, prześpij się w szasie, a ta twoja owca niech już się nie pasie i weź sobie jabłko na drogę. I żeby się czasem wilk nie prześnił. W razie czego to mam pałkę. Nie wywołuj wilka z lasu, tylko podrzuć na rozpałkę. Tylko nie to, Dudku jeden, pałkę do ognia sadzi, a nie moje klocki. Sam jesteś, Dudek, ptaki ci tylko w głowie. Lepiej byś kiełbasę wystrugał. Nie dla kota sperka, nie dla psa kiełbasa. Kiełbasa to teraz ani dla psa, ani dla Juchasa. Nawet dla Bacy nie ma. Jak się nasz Bacy za pazucha pomaca, to zawsze się coś znajdzie. Teraz takie czasy, że nawet i u Bacy za pazuchą cienko i krucho. Masz jabłko, pojedz. Idź tym jabłkiem, bo dam ci w czapkę. Jak ty mi w czapkę, to ja ci w ucho. W ucho, śledziam. Ach ty psia jucho. Jak ci dopadnę, ci w jakim kącie, to wylądujesz aż na Giewoncie. A ty na rysach. A ty w Beskidzie. Cicho chłopaki, bo Baca idzie. Co to za kutnie? Nie smak mu jabłka. Jabłka to może iść twoja babka. To ja też ja. Ubaju. I za to ją właśnie wypędzili z raju? Coś ty. A tak, Bartek dobrze mówi. Nie słyszeliście o Adamie i Ewie i o wężu na drzewie? Żyli sobie w raju, rajski żywot wiedli, mleczko sobie pili i oszczypki jedli. Tak im świergały, szpaki i kwiaczyły. A skrzydła te były? Takie jak anioły. Słonko im świeciło, mieli owiec stada. A kto pasł te owce? Oczywiście, że Adam. Adam owcy pas, panem bowiem gadał, a pan był do niego. Słuchaj, Adam mówi, mam tu wsad jabłonkę za płotem, no i jabłka złote i rumiane. Ale ty się nie skuś, niech cię pan Bóg broni, żebyś zebrał jabłka z tej mojej jabłonki. Nawet jakby ci sam Lucyfer szeptał do ucha. I co było? Adam Boga nie posłuchał? Adam Boga słuchał, ale nie wiesz, ośle, że gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. A baba jak baba? Przebrał się okrutny Lucyfer za węża i mówi, że jabłko lepsze niż cypek. A była jak baba, dała Adamowi i zrobił się raban. Przyleciał Archanioł z wysokiego proga i mówi, teraz zamknę przed wami raj. Idę swoją babą na ziemię, idę swoją babą na ziemskie cierpienie. I tak czekam na 4000, i tak czekam na 4000. To ja już wiem, czemu mamy takie ciężkie czasy, że człowiek w chałupy nie zje wędzony kiełbasy. To wszystko przez tą Ewę! A ja wczoraj podsłuchałem, jak starzy gadali, że się ludzie na Boga poobrażali. I że nadejdą takie ciężkie czasy, że człowiek w chałupy nie zje wędzony kiełbasy. I jeszcze w piecu nie będzie wolno palić drzewem! A to będzie straszna bieda. I jeszcze niezdrowe będzie słońskie mleko. To jak my żyć będziemy? Trzeba będzie żyć eko! Warto odkryj nosie. A to ci historia, jabłko na jabłce. I co, nie wierzę? Strasznie pyszne jabłko? Idź ty, Lucyferze. A dziewczyny idą. Może do nas paną? Zobacz, jakie ładne. Nie spojrzę na żadną, co mi tam dziewczyny. Wszystkie takie same. A ty się nas Baluś przejął tym Adamem. Bartek, Kuba, Walek, dąży do ogniska. Patrzcie, Małgorzatka z dziewczynami przyszła. A co wy, to jabłka jecie na kolację? Patrzcie, mama dała wam pierogi.
drogi, dopiero główka wałsera. Niech wam głód tu nie doskwiera. No wstawajcie, za strawę Bogu podziękować trzeba. Spocząć się należy. Ej, baco, syn poczeka. Zaśpiewajmy coś wesoło i zapędźmy wszyscy w koło. Przyśniło. Ja i żebym ja był Adamem z Małgorzatką i Ewą, i żeby w tym raju było wielkie drzewo, a na tym drzewie wielkie kiełbasy, i żeby Pan Bóg nie bronił jeszcze kiełbasy, i żebym się wreszcie najadł na wszystkie czasy. Ledwie zasnęli, aniołek jest. Budzić ich? Nie budź, jeszcze nie trzeba. Jeszcze im dają znaki z nieba. Patrz, palili oginące, piekli jabłka. A, jeszcze gorące. Nie rusz, Orety, ty to masz talent. Musiałeś sobie usmolić palec. Wyszyj to zaraz. Tylko nie skrzydła. A co mam zrobić, jak nie mam miła? No dobrze, masz tu chusteczkę. Budzić ich? Nie budź, jeszcze nie trzeba, jeszcze nie daj nam znaku z nieba. Jeszcze się wielka światłość nie pali, czekaj na gwiazdy i patrz w góry. I nie podskuj anielskich piórek. Tylko troszeczkę, garsteczkę małą. Bartek! Co, Kuba? Jakoś tak biało. Nakryj się, chłopie, po same uszy i śpij spokojnie. Śnieg zaczął pruszyć. Tylko ci w głowie figle i psoty. Anioł, a co one z nim są kłopoty? Pali się, pali światło z obłoków. O jaka łuna, o jaka zorza. Pali się, wstawaj, Orety, pożar! Foga na Boga, chłopaki nogi, palą się stogi! Jaka stodoła? Wstańcie, pasterze, widzę anioła!
dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. Święta Panienka porodziła Syna. Chrystus się rodzi. Świat oswobodzi. Anioł do ludzi z nieba przychodzi. Oto na ziemię schodzi Zbawiciel, obiecany Mesjasz Chrystus Odkupiciel. W Dawidowym mieście tam się narodził, aby wszystkich ludzi z grzechów oswobodził. Otóż samoiście słyszeli, co Boży anieli powiedzieli. Pójdźmy więc do Betlejem witać tego Pana. Jakże podarków żadnych nie weźmiemy, przed Panem z pustymi rękami staniemy. Każdy da, co ma, czy mało, czy wiele, zaniesiemy Panu Bogu w kobiele. Tak wielkiemu Panu cóż my biedni damy, skoro nic godnego dla Niego nie mamy. Chociaż ubożuchne te nasze ofiary, upatrzy na serca, a nie na dary. A teraz ruszajmy witać Boga, bo jeszcze przed nami długa droga. Wszyscy do stajenki, to jest. Do Państwa po kolędzie, niech Wam to za przykre nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, to się kolędować będzie. Dalej, bracia, przystępujcie, temu domu kolędujcie. Ona wskaże wam miejsce, gdzie narodził się wszechmogący świata król. Wiemy o tym, wiemy i z dalekiej ziemi idziemy, by odnaleźć maleńkiego w księgach zapowiedzianego. Z gór dalekich idzie nasza karawana, przez pustynię i przez żyzne łany, gwiazdy blaskiem kierowana, gdzie ten król zdawno oczekiwany. Wędrujemy czerwęcy ze wschodu, bez drogi szukamy z tęsknotą, szukając maleńkiego wybawcy narodu, niosąc mirze, kadzidło i złoto. Wielki mróz na ziemi. Wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złoto mi wykładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złoto mi wykładą. Hej, kolęda, kolęda.
tutaj dla was niesiemy, bo oto Herod pokrył kraj wiele i wysłał mu walczyskimy, że pokrył więcej świata z nim zamierza, do ostatniego chce walczyć żołnierze. Gwiazda od wschodu bytęska świeci i wszędzie dzisiaj głos narodów leci, że kończy diabeł swe panowanie, a pokój, wolność i szczęście nastanie. Szukam duszy, kto mi odda swoją, a ty może oddasz diabełkowi swoją duszę, a ty byś nie chciał diabełkowi swojej duszy oddać? Ej ty diable, chciałbyś duszę, dam ci duszę, choć nie musisz i choć będzie tylko ań, ale za co dusza pań? Mówi Żydzie, że masz duszę, ale jaką wiedzieć muszę, bo już bierze mnie chęć szczera, by ją wziąć dla Lucyfera. Czarne oczy, czarna broda, czy pan diabeł zna Heroda? Żydzie, pomysł twój wspaniały, a czy ty wiesz, Żydzie, którędy droga do króla Heroda? Tędy, tędy, przez królewski ogród, przed pańską łąkę, prosto na róg dziury. Nie cyganisz? Nie wal diable za mną. Jakiem Herod, ja tu rządzę, moja władza i pieniądze. Co jest moje, będzie moje, tron, korona, złote stroje. Nie dam, nie odbierzesz. Ach, ojej, gdzie żołnierze? Zgiń, przepadnij tam do diabła. Czy korona już mi spadła? Precz ode mnie! Ciszej, bo ci głowę. Jak tyle co? Gdzie korona? Gdzie mój tron? Gdzie jest pałac? Gdzie dworzanie? Panie. Śniło mi się, że koronę zabrać chcieli, że ktoś czyha na mój tron. Herodzie, Herodzie, co siedzisz na tronie? Chodź raz do roku, pomyśl o żonie. A czego ci brakuje, Herodowo? Może gwiazdki z nieba? Herodzie, gwiazdki mi nie trzeba. Na co Herodowej jakaś gwiazdka z nieba? Może myślisz o niebieskich migdałach? Herodzie, mężu mój królewski, co mi po migdałach w dodatku niebieskich? Herodzie, nie chcę ja im mleka, tylko daj pieniądze, bo krawcowa czeka. Co? Krawcowa? Zwariowała Herodowa? Na krawcowa nie dam ani grosza. Herodzie, okrutny despeto, mam już ciebie potąd. Sknęła z ciebie strasznie. Masz w kieszeni węża, jakim Herodowa nie chce cię za męża. Straszę tu wydajesz siebie decybele, a jakim Herod, tego już za wiele. Kto ma w kieszeni węża? Kto? A to co? A niech to wszyscy diabli. Choćby w jednej sukni miałaś boso, pójdę z cyrkowcami, gdzie oczy poniosą. Po co przyszli? Nie wiem, panie. Podejdź bliżej, ty baranie. A broni nie mają? Kto? No oni. Niech Bóg broni. Już wolę, żeby mnie broniła moja gwardia. Niech wejdą. Gwardia szłomi? Oni. Królowie ze wschodu przybywają do twojego broni. Kacper. Melchior. Baltazar. A kto wam drogę wskazał? Gwiazda drogę wskazała. Jasny blask nas obudził. Nowy król się narodził. Władca świata i ludzi. Nowy król się narodził. Stąpił z niebios na ziemię. Cud się wielki wydarzył na ludzkości zbawienia. Gwiazda jasna błysnęła, obieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy. Zamach, zamach, nowy król. Z tronu chcą mnie wysiadać, ale to się nie uda. A ten król to jaki? Uzbrojony. Pewnie chce mojej korony. Nie, Herodzie, to jemu władanie nad duszami pozostanie. Wiesz coś może o tym cudzie? Bajdy, plotą masz ty słuchać, coś wleciało mi do ufa. Bajdy, mówisz? Od niełki plotą jakieś banialuki mówią coś tam, że w Betlejem konfrontują jakieś plotki. Co? Ulotki? Ty, kunstwo, cię dawaj zaraz te ulotki. I ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najniższe spośród głównych miast Judy. Albo z siebie wyjdzie władca, który będzie rządził ludem moim Izraelem. Udajcie się tam i wypatrujcie starannie u dzieciątko. A gdy je znajdziecie, to przyjdźcie i mi donieście, to ja złożę mu pokłon. Idąc z powrotem, powiemy ci o tym. Ty ośle, ty kretynie, pisma prostwa, protki, lotki, cuda Betlejem! Z tronu chcą mnie byś udać, ale to się nie uda. I co tak stoisz jak słup? Rób coś, słyszysz? Tak jest, ja zaraz tak. Co? Nie słyszę. Trzeba sprawdzić krwawą łaźnię. Trzeba zabić wszystkie dzieci, co w Betlejem urodzone, żeby żadne nie sięgło po moją koronę. Idę dopełnić pani tego, co kazałeś. Za kilka godzin spać będziesz bezpiecznie, a jak taki duży rozkaz wydałeś, pamięć o nim przetrwa wiecznie. Niech ci tron nie odbierze. Dobrze mówisz, Lucyperze. Co jest moje, będzie moje. Tron, korona, złote stroje. Nie daje mi tu spokoju ta nowina.
Przyprowadź mi tu Żyda, rabina. Żydzie, rabinie starego zakonu, masz się stawić u królewskiego tronu. Na co, po co, na co? Jeszcze brody nie wyciskał, sal ci nie wyciskał. Żydzie, rabinie, staw się u króla Heroda. Mówię ci to po raz drugi, bo będziesz rozgnięty o jakieś długi. Na co, po co, na co? Jeszcze brody nie wyczesał. Już ci polecę. Żydzie, rabinie, mówię ci to po raz trzeci, bo ci głowa w Na co zleci, po co leci? Już się wleci. Jakie macie wysokie progi na te moje cztery nogi i tę piątą laskę, co się kiwa. Możeś ty, król, a możeś ty. Żydzie, co tak śmiało wchodzisz do pałacu mojego? A pokaż, kto źle kazał zabić Abrahama mojego. Ja was każę wszystkich wyzabijać. Kury, kaczki, indyki zielone, a nie żydowską krew po świecie rozlewać. Ty bandyto, ty rozbójnik, krzywy pysk! Życie, pojedzie się narodził Bóg. Bud. Bud narodził się u przyjemca na kopycie. Tam go zaszywali, do obcasów gwoździe wbijali. Ja cię się nie pytam, gdzie się narodził Bud, tylko Bóg. Bóg to w lesie między świerkami. Tam go chłopi żną piłami i rąbią siekierami. Potem z niego robią bryczki. Mówię ci po raz trzeci, gdzie się narodził Bóg. Bóg to płynie na Ukrainie. Jakbyś ośle tam był, to bym cię w nim dawno utopił. Pytam, gdzie się po raz czwarty, gdzie się narodził Pan Bóg. A, Pan Bóg, to mów pyskiem, a nie gębą. Pan Bóg siedzi wysoko w niebie, a ja się nie pyta pierdoło o ciebie. Gdzie, powiesz, ile masz dzieci? Co, jak leci? Nie leci. Tutaj przecie nie ma śmieci. Wyzamiatane, jakby się pogrzebu spodziewano. Czy powiesz, ile masz dzieci? A, dzieci! Ja i Sara to jest para, a dzieci mamy sześcioro. To razem 128. Źle liczysz! Dobrze, panie, bo było po 3 razy 8 robione, a ja zresztą dobrze wychowany. 7 razy gimnazjum przechodzony. Życie, byłeś w wojsku? W polskim wojsku. 4 lata z teprami na wojsku. Coście tam robili? My tam strzelali, maszerowali, na baczność stawali. Stań na baczność. Źle. Inaczej. Teraz to się rozkroci. W takim rozkrok to mogę stać do nowego roku. Odczytaj swoją Biblię. Biblię się czyta w Wigilię. Mówię ci po raz kolejny, odczytaj swoją Biblię. Ty byś chciał o mojej Biblii wiedzieć, to byś nie na takim stołku musiał siedzieć, bo na wyższych stołkach siedzą i o mojej Biblii nic nie wiedzą. Otwórz się, Biblio, tak jak ja cię proszę. Ojciec cię mój nosił, tak jak ja cię noszę. Na mojej północnej stronie jest napisane, a na następnej odpisane, że się Mesjasz narodzi i lud oswobodzi, a ty królem nie będziesz, berła się pozbędziesz. Królu Herodzie, wezwij do Boga, bo już jest bliźnia śmiertelna Twoga, już nie zjawą stoją progi po ciebie. Co to za szepry? Co to za postać w białej szacie? Oto ja, diabeł, zwodziciel tego świata, kusicie. Kostuś, siostro moja, przybądź do tego pokoja. Ja po górach, po lasach, w tych białych portlatach, coś bardzo tu zdałam i sobie królu Herodzie z tym pięknym pałacu dopadła. Kostuś, daruj życie, dam ci złotą purpurę, okryj swe złości. Ja w purpulach nie chodziłam i chodzić nie będę, ale krągłowy ścinami ścinać będę. Kostuś, daruj życie. Nie daruj. Rok. Nie daruj. Miesiąc. Nie daruj. Tydzień. Nie daruj. Przed rozkaz boski, ścinać łeb króle. Po co się przyszła? Po duszę, a ty po co? Po ciało. Kto się zeni, niech się zeni. Ja się zenią jeszcze nie będę. Jest rocyk, jeszcze 2 kawalery pobędę.
wielka radość będzie, wszyscy dostajenki przyjdą po kolędzie. Czekajcie, kochani, chyba już to słyszę. Przyszedł szum anielski z skrzydeł słyszy. Złowie leży Pan nad Panem, Matka go otula. Złowie leży Bóg wszechmocny, niemowlątko małe. Opuszczone w twardym złowie, zimna żące całe. Nie bieś miał Jezus, we szczęście nic nie było potrzeba. Czemuś więc zeszedł na ziemię w noc ciemną daleko od nieba? Czemuś Jezus pozwolił na żubie opuszczenie? Dlaczegoś tak się zniżył, by przynieść światu zbawienie? A ludzie ciągle nie wiedzą, że gdzie szczęścia szukać należy. Nie wiedzą, że szczęście tak blisko w żłobku ubogim tu leży. Cicho, cicho, dzieciąteczko, nie płacz, nie płacz już. Ja ci zagram na skrzypeczkach, a ty zaśnij już. Kruszynko, śpi maleńki. Ktoś tu idzie, do stajenki. Matko Boska, ile ludzi? Jeszcze dziecko się obudzi. Jakieś granie, jakieś pieśni. Zeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciątecku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na cieszę, dzieciąteczko, że zostanie z nami, że przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłkami. A ode mnie masz maleńki śmietankę w garnuszku, bo cię kocha, bo cię wielbi me małe serduszko. Ja ci przyniosłem chlebek świeżo upieczony, żebyś głodny nie był, Jezu, dzisiaj najedzony. Maluśki, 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 jej rękawiczka, albo liter Jakoby, Jakoby, kałek seksnycka. Śpiewajcie, śpiewajcie, szmu, dzieciom. Tatuś kochany, kochany, nie wygonią ciebie. Śpiewajcie, śpiewajcie, śmu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie, śpiewajcie, śmu, dzieciątku małemu. Lepiej ty się, mój Panie, mój Panie, wróć do swej dziedziny, albo pozwól się zanieść, się zanieść do mej chałupiny. Śpiewajcie, śpiewajcie, śmu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie,
dobrej woli, Boga dziś zobaczy. Na dalekim wschodzie mędrcy ją spostrzegli i za jej przewodem do Betlejem biegli. Mędrcy świata monarchowie, jest jeszcze do życia. Powiedz nam cię, królowie, chcecie widzieć cię. Krain na dalekim wschodzie. Szliśmy tu do ciebie w wielkim korowodzie. Tobie wiernie służyć chcemy, złoto w darze ci niesiemy. Jesteś królem i najwyższym kapłanem. Dobrze wiemy, co jest tobie dane. Przyjdzie czas, że ofiary za nas złożysz, drogę do nieba nam otworzy. Kadzidło więc ci ofiaruję, za twoje przyjście bardzo dziękuję. Panie, Ty tak nas ukochałeś, że taki jak my się stałeś, tak samo cierpisz, tak samo Cię boli i takiej samej jak mnie nie doli. Imię miłości mi za Ci daję, Tobie wierny pozostanie. My nie mamy dobrej jazdy, srebra ani złota. Szliśmy tutaj, bo nas znała wtedy tęsknota i pragnienie, aby złożyć do stóp Twoich miłość naszą tak bezmienną i serduszko czystą. Narodzić się nam, Zbawiciel, czego świata odkupiciel i za jedną dolą, że się z Panem narodzisz, miał kolęda, hej kolęda. I za jedną prorokował, że się z Panem narodzisz, miał kolęda, hej kolęda. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Nosi Żydek, nosi i kapelusz nosi, a wy się starajcie i pieniążki przydajcie. Na przykład trzeba coś do gęby. Na kacie temu dam zabawę. Cymie, ciasteczka, naród, cukiereczka. Bo kto coś włoży, ten człowiek włoży, a kto nie włoży, ten pójdzie do kozy. Hej, wy gospodarze, kolędy nie pożałujcie i potwierdzę rozwiążujcie. Proszę, nie żałujcie, bo ten rok dobry był. I w polu, i w komorze, i w kieszeni, i w komorze. Wszystkiego najgorze. O naszych jasełkach rozpowiadali, coście tu dziś oglądali. Jako Panna Święta dziadki małe w dom przyjmujcie, życiem nowym się radujcie. A tym, co w niedoli lud cierpią niedostatki, nieście jako ci pastery szczere serca datki. Bądźcie Państwo weseli, jako w niebie anieli, na ten nowy rok.